Kakao, the best yan. Sabagay, karakalanggan tsokolate mga tugang. Hali mananggan sa kakao. Good morning, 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 good morning. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Morning Hirit sa GB sa programang ini. Bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Good morning po sa Indo Boss. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department sa Newsroom News Director Mardy La Cruz sa Maribela Boy Mata. Siring man mga tugang sa lawas, Mega Force Patron, pinapanginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan si Joshua Bino, Karen Ala, Alar Mario, Jomar Bien, asin po Angel Mostaza. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome sa inyong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Para po naman sa mga reactions niya to, magpaabot lang po kan sa indong mga reactions, buda mga greetings sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Yan pan mga numero na pwedeng i-text tabi. Kusog-kusugado tabi nalkinit na, digi tabi sa laog. Sige daw, yan. Nasobrahan. Dit pa. Yan. Alright? Garoki na. Iyan, oho. Kaduratan si Henry. Yun. Ayos na. Angel Mostaza, sabi naman ng report. Good morning, Angel. Kumusta dyan? Yes, good morning. Nag-feedback na, pagbaba mo tabi nalkidit. May feedback kong nadadanguga. Dit lang. May lang tabi, Angel. Okay na? Garo okay na? Sige, Angel. Go. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga parantabay, sa mga dugang tapang bareta, pigahan na pangunyan, kan mga otorad. Ang sarong para sira, VP Henry naman sinong nawawara, matapos na magpaaram sa iyang pamilya, para maglawod ka na Lunes pa ini VP Henry aga, agos sa Gis. Alagad sa good sa ngunyan, dai pa ini VP Henry nakakauli. Sigun VP Henry kay Bureau of Fire Protection Legazpi spokesperson, Senior Fire Officer 2 Norman Andes, nagkondukta na kasuhapon in search and rescue operation ang sa indang personahes sa pagiman kan Special Rescue Force, katuwangan Integrated Coastal Resource Management Unit kan Legazpi, sa katubigan na sakop kan Barangay Bunker 1 asin nakataraning pang mga barangay, alagad nag-negatibo ini VP Henry. Sigun kay Andes VP Henry, ang 43 anyos na parasira, residente kang Sitio Danlagan kan Barangay Bunker 1 ang naghalin sa indang residensya, Poco mas o menos alas 6:45 nin agakan Lunes, alaga da ipa ni VP Henry nakakabalik sa good sa presente. Iniba pa nga po ni VP Henry sa publiko na ipaabot sa inda ang anuman na informasyon. Sa tibaad may masa po VP Henry o may mahiling lalaki sa pagsasabi VP Henry na wara nin itong subado o baga VP Henry. Tortibado o sinwara ng description na ibig paabot sa inda itong sa pamilyang nagpaabot man ng informasyon para pareho ini VP Henry duman sa blatter report niya nako ataman hali sa Legazpi PNP sa tighapot ko VP Henry kung anong kolor ang bado, kung anong kolor ang short ka na maghali ini alagad wara sinda VP Henry ni tigtao duman sa mga nasabing opisyal. Kaya ang pangapulan na lang muna ng VP Henry kan BSP Legazpi, maging kan Legazpi PNP, na yung kaso may mahiling dyan ng mga informasyon na sarong lalaki na po kumasumenos ang edad nasa 43 anyos, tulos ining ipaabot sa indang informasyon para man sa magakanigong pagresponde at yung magakanigong aksyon tabi VP Henry. Okay, So yan VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halit sa luwas, hatod sa tuya kang PYZ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mostaza, DC Chedino. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Mientras tanto, mga tugang dumang kita kay Karen Ala, 6:21, oras po sa Pilipinas. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Direkta ng pinagpapasindag sa Malacanang, niligan ng mga barangay representative, Attorney Amore Rexon ni Fiscal Legazpi, Ansar VP Henry na punong barangay digi sa Legazpi City, na matatandaan pinagdireklamo kan sa iyang constituente dahil sa aligadong bias sa sistema
sa pagtao kay ni ka na pinagtataong Presidential Educational Assistance. Sigun kay Attorney Rameses, pinag-impormara naman iningintultol kan sa iyang opisina na sarong kapitan na ini na magsimbag din formal sa pinagduga po sa iyang reklamo laban sa iyang pasistema kay itong educational assistance na matatandaan aligado puro man sa ng mga kapartidaryos ang ipinaglawag kay ni sa 5 benepisyaryo kan asistensya. Mantang din na inunin magkakanigong ideya kung paano pinagsimbag kan pinagreklamong kapitan ang pinaghahagad kan Malacanang pinag-aaraman dinarag kay ni ang katotohanan sa likod kan isyong iyan sa pagsabing aminado man ang liga ng mga barangay na talagang manlain-lain ang reklamong pinagdagara po sa mga punong barangay niyan lalo't 20,000 pesos antig katao kaya talagang nagkakaribok sa tubo niyan. Yan tanto naghagad man ng dispensaan ABC representative sa mga day na unrahan ka na 5 benepisyaryo kay ng 20,000 pesos sa educational assistance sa pagsabing pinagsusunod ng sa nakanliga ng mga barangay ang polisiya ni Presidente Bongbong Marcos na 5 mga kwalifikado as in outstanding na incoming fourth-year student ang mga estudyante na ilalaog sa asistensyang ini. Yan ang report, Okay. Karen. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwan. Basta Mientras tanto, M. 5:24, Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, Vicky. Hello. Good morning. Good morning. Good Vicky. morning, Good Joshua. morning. Good morning po, Vicky. Okay man po. Alright, sige, go, go, go. Yes, Vicky. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, hihingawahon kan sangguni ang bayan kan Daraga sa paagi kan Committee on Laws, Rules, Human Rights, and Good Governance na tawan o kaya imbestigaran ang sarong reklamo na ipinaabot kan sarong magurang may kinaraman tabi dito Henry sa aligadong bawal na pag-ibig sa tahaw kan sarong opisyal ng eskwelahan as in estudyante. Alat ko na ha. Ulita daw. Bawal na pag-ibig. Iimbestigaran Kan? ang aligadong bawal na pag-ibig sa tahaw ng sarong opisyal ng eskwelahan Okay. as in sarong estudyante. Estudyante? Sa eskwelahan mismo? Oho. Sabagay, may mga patakaran talaga sa eskwelahan, ade. Baga, Di ba? Okay. At ano nangyari? Interesado ako kuan. Ano nangyari? Sige daw. sa entrevista kan DCGB News, kay Konsehal Attorney Ayan Makasinag, kinumpirmar kay ni BP Henry Na may nakaabot sa iyang reklamo hali sa sarong magurang, ipigireklamo nga ni na ang aligadong bawal na pag-ibig sa tahaw kan sarong opisyal ng eskwelahan as in estudyante kay ni. As in pinangaranan kan abogadong konsehal ang eskwelahan na iyo ang Daraga Community College or DCOMC. Okay, ngunyan. Tudma sa regular na sesyon kan sangguni ang bayan, tinigkig ni Konsel Attorney Makasinag na sanggunian, matapos ining magkondosir ning sarong privilege speech, may kinaraman nga ni na sa nareceive niyang reklamo. Kaya sigun sa iya, gusto niyang pag-adalan kung ang mga eskwelahan digdi sa Daraga Albay, igwanin mga code of conduct na pigsusunod sa BP Henry. Sigun sa iya, itong pagbabawal sa pagkakaigwan ng relasyon sa tao kan opisyal ng eskwelahan at estudyante, dapat na nakapalaman ito duman sa code of conduct. Okay. Kung igwalin code of conduct ang eskwelahan, tapos makumpirmar na igwa talaga ni na makumpirmar na igwanin relasyon sa nambito ng mga individual, ma-ihiling doon BP na violation ini. Okay. Kaya sigun kay attorney, dahilan pa nakabot na ini sa sangguni ang bayan, automatic
kaya po nindang maggibuman ni na legal na aksyon. Mhm. Kaya po ninda BP Henry nga mag-investigar, Mm. pagkondosir nin committee hearing na initial niyang pinag-schedule Oo. Agosto 17, Oo. imbitado Nako. ang ambuslados. Nako. Mm. Kaya yan BP Henry ang saro sa mga katawan na linaw Oo. kan nasangguniang bayan, partikular na sa paagi kan Committee on Laws, Rules, Human Rights and Good Governance, reklamo nin sarong Oo. magurang, Oo. aligasyon BP Henry, Na? relasyon nin sarong opisyal ng eskwelahan asin sarong estudyante. Alat ngo na ha. So, estudyante, lalaki o babae? Hindi ko alam kung pwede ang hapot ko. Basta, nailab ini na estudyante. Tama bang nasa isip? Pag sinabing relasyon, Diyos, ano ko sabihin? Romantic, Ah? romantic relationship. Romantic. Oo. Bata marina sa halunan ko. Biglang guminatol. Romantic Babae, lalaki. relationship. So, estudyante, Babae, lalaki, sa sarong babae. opisyal. Aha. Ano si estudyante? Nasa tamang edad naman. Sabagay, college na di. College na. Ang kanak lang sa college, tamang edad yan. Tamang Aha. senior high school baga, siguro mga nasa 18 pataas yan, ade. Aha. Oh, ngunyan, nagkaigwang relasyon sa dua na romantic. Aha. Nya, paano naraman kan magurang? Ito ang saro sa Ah, mga araman pag nagkaigwanan ng hearing. iyo. Ang istorya ni Henry, Sige na. Ah, sarong magurang, oo. iyo ang direktang nagpaabot ng reklamo kay Atty. Ayan. Iya, correct. Oo. Kaya sabi ni Atty. Since nakaabot na ini sa komitiba niya, asin sa sangguni ang bayan, di kapuan mag-aksyon. Sa bagay, may mga regulasyon ka narog kan Joshua. Halimbawa, estudyante, di pwedeng magkarelasyon sa profesor. Aha. Diba? Or so profesor, di pwedeng magkarelasyon sa kapaprofesor. Sa ini in general ini narog ka yan. Si profesor. Deko. Di pwede magpayag-payagan sa estudyante. Tama? Aha. Iyan, kung magreklamo. Mhm. Kung di magreklamo, patagos ang misyon. Ay, Ay, inda. Pangyari sa maoraro. Ay, abangi daw yan. Na-intriga ako kan Joshua. Abangi daw yan. Na-intriga ako Na-intriga ako. Iyo. At sabi nga ni Kaya nga Konsyal, ako, ganyan ko na magturo talaga. Okay, ngunyan. sabi ni Konsyal, actually ngayon, nakabot naman rin sa local government, sa Pilipinas ng Alkalde. Nakabot sa iya, tapos pinalikyari naman sa Sanggunang Bayan sa iya. Yeah, baka naghapot sa Kaya- mga tao kung natangayat sa ngunang bayan, big-intrahan yan, an inintrahan, taan di kumsi, andariyan kan lokal na gobyerno kan daraga, di ba? Ako niyan siya, Oo. kailangan siya napigapadalagan kan LGU. Hindi padaragan ng kanil Jeyo, kaya Kaya may sakop ka poder na, no? ang lokal na gobyerno kan daraga. Sakop ninda. Okay. Kaya yan depende ang sitwasyon na nabuksan matapos ang privilege speech kasuod ba. Pangyari man sa maabaka. Adi, Aha. nako. Aramong ko na. Naintriga talaga ako. Pagkadagog ko naman ang kaangon yan. Pagkadagog ko naman. Sabi ni, sabi na attorney, dako sa nangaya para makonfirmar ang istorya. Oo. Kundi sa hearing, Oo. in aid of legislation bagayan BP Henry Bada, Perez. gari magbilog ki gari operational guidelines ang eskwelahan, ang LGU, ano? Para sa eskwelahan, may veteran ang siring na bagay. Kung marireview sa Code of Conduct, Yan. Oh, kan eskwelahan. Oo. So, ano man, purpose man kan hearing. Okay. Anyway, sabi BP Henry, iyan ang nagbabaga man na istorya
Katuwang ang PYZ Enterprises at Aha. ito sa mobile Diyos Pamino, PCTV. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas. May mga pagkakataon, in general ini may mga instances man talaga, nagpaminsan, makakalamuyo ka. Makakalamuyo ka ngayon. Di ba? Pag-arog ka na sitwasyon, pero dapat makusugan sa imong kontrol dyan. Pag-arog ka na bagay, di pisiluno niyan. Imagine nagreklamo sa magurang. Rumireklamo sa magurang, may problema sa opisyal. May problema tabi sa opisyal. Sa mga ibang eskwelahan, sa mga pribado, monitor dyan. Monitor tabi mga arog ka na bagay. Ay, nako. Okay. Pero kung nalimbawa nga mamuya sa imo kita matawag example tabaka. Manini, baka may magluluwasan pa, sige daw. Baka may magluluwasan pang mga istorya. Mga tugang, si Jimmy na salita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, dismayado na. Oh. Si Barangay Kapitan Alex Villar kan Barangay Salvacion Pulangi. Oh. Dahilan sa waramani nangyari. Maski pa pinatutukan o tinutukan na kan DCGB News, Oh. ang problema sa daitapos na proyektong solar water irrigation system sa sayang barangay. Oho. Kung saan na 35 pedasos tubo man sana ang problema, dito naman sana Aha. na sugpo nun, dahil nangyayari para totalmente mapakinabangan ang kadaklan na mga parauma o mga kabasan, alaga dahil talaga nag-aksyon ang Department of Agriculture. Bungog, dahil man nagbisita, dahil man nag-apod si Kapitan, kung kaya ang naisipan ni Kapitan Villar, madurumana sa nasinda sa Department of Agriculture Regional Office asin ko nagkakanigo, ma-formular na sinda, mabalo na sinda nin resolusyon para direkta na personal sindang magbisita sa Department of Agriculture tanganing aramo na taano na ni estado kan proyektong ini maski harayo nasa Camarinesor ang opisina kan regional office kan DA kundi dahil sindang maginibo tabungog dahil man na pigtalaban kan pagpaabot digdi sa DCGB sa radyo ang Department of Agriculture dahil man nagsimbag ta BBP. Dari sa mga tinutukan niya itong mga problema, mga proyektos na haros nagkaigwala maski puro pa paano simbagan, inisanaan gari talagang matagas ang Department of Agriculture. Arog kayo ni Jimmy. Nagapon sa kuya, so spokesperson kan DA, si Madam Lab Guarin kasuhapon. Mga bandang alas 4:30 na kayo, mag-alas 5 na kayo kasuhapon. Pig missed call ko, baga pig text ko. Ang suggestion niya, arog kayo ni. Tansayin na talagang report, Jimmy, tapos na ang proyekto. Napano? Tapos na ang proyekto. Ngunyan, nganya ko, may problema ito. Nganya ko, dahil man nakakaabot sa mga farmer, so tubig. Makuyo? Nganya ko, imbis sa mga sanggat o sektaryas, ang dapat abutan, iabutan sa so nagkatulusan ng mga parsela ng lote, na natutubigan kan kantidad na 10 million pesos. Now, ang report ang sabi ni Ma'am Lab Guarin kang pinalo up na dayan, completed na ang project, tapos na. Ngunyan, una ang suggestion niya. Kaya to, apudan ko si Kapitan. Si Kapitan Apudan ko si Kapitan. Una ang suggestion niya, tama itong resolusyon, nagibo ni Kapitan. Saro ito, magsurat da si Kapitan kay Direktor Tornilla. Masurat na kay Direktor Tornilla, nagari pigahagad niya na sindanaan mapadalagan kan irrigation system na ito. Buday kadua, sumeronin dan irrigation system, buday ni katulo, nangangay po sila na mag-request ki budget para sa pagbugtak nin mga panibagong koneksyon, tanganing ang tubig, dumalagan pa siring duman sa pig-request ni Kapitan ng mga umahan. Tan sabi ni Madam Lab Guarin, sabi niya kan magkuhan sa kuya, ang pagkasabot ni Jimmy, operational ito hanggang itong na-beneficiaryon sa mga gabos duman na mga nakapalibot na umahan. Nga ko, madam, nagdudumanda pa min. Nga ko, madam, kasorin po nagduman. Dahil man niya ma-specify kung no arin, basta ang concern niya, ang gustong sabihin niya,
magsurat na lang daatabi si Kapitan kay Director Tornilla, Regional Executive Director kan Department of Agriculture, para ipahiwatig ang sitwasyon dumanta. Di na sinda Jimmy magkakahero, talay naman na sinang budget na available para duman. Kaya oras dang sumulat si Kapitan, may budget na tabi, pwede na dang mag-request si Director ki budget para sa pagpapasusog sa request kan barangay official. Oh. Pero dahil ma-reconcile na, tapos na sa papel. Sa actual ba ko? Yun ang ani yan. Nga ako, madam, dahil man nakakaabot naman sa dapat bulusan kan tubig. Oo, natataday ni na Sabi niya, bibisita iya. dahil man daki, ano yan, Padipisilan pa sa mga tao. ata na nga ni. Dahil man daki available ng fundo, kaya nga ni, medyo medyo kan man ako, kaya gayon, darog na lang kayo niya, papatulan tala lang sinda, tama itong big-isip ni Kapitan, na mag-resolution siya, so ibuda, kas may kaakibat na surat kay Direktor Tornilla, para makipagdialogo sinda duman. Tagari, di naman kiplano na magpasiring talaga dyan sa Department of Agriculture, sa Barangay Salvacion kan ano inang kanya ko madam kahit po itong mailing na proyektong ito talagang dahil kumbinsido sa mga barangay official. Teka pala dyan Jimmy ki irrigation system asosasyon na tama Jim naputol si Jimmy igwada dyan ki irrigation association sa Barangay Salvacion. Igwa. Oh, yan daan ngon yan ang yan da pig turnover, yan daan nagpapadalagan kan. Gari ba ko man sa barangay nagpapadalagan tama? Ang problema, tapig turnover sa ibong na barangay. Na ba ko man duman sa project? Natay Duman to. pina-acceptar. Itong sa ibong na barangay na kataning, yaw duman sa mga umahan. Igwa man dumanin umahan. Pero ang project uni sa Salvacion, Oo, yan. ang nag-receive sa Kutnugan. Malibong ang, naman to. malibot. Ang project yun sa Salvacion. Nalula ko. Pero pinareceive duman sa kataning na barangay. How come? Nalula ko Nalula ko duman. Paistoryahan mo si Kapitan. Talagang iba ang dalagan ka ng istorya digdi. I-text mo si Kapitan Toto, napulan ko daw siya pagkatapos kan makabilo kong mga interview ko daw da. Sa 39, Tagaroon ko daw si Kapitan, tagari, nalula ko duman sa sitwasyon ito. Sa kadakulan kan mga tinutukan niya itong mga problema proyekto. Oo. Gari na nadipisilan kita eh. So niya, proyekto ka niya sa Balangibang, solve na. Oo. Magahururo na. May Iyo. schedule na ning huroron. Iyo. Wala nakaka-connect man kita sa DA. Sa basa ko talaga, gano'n na yung plano sila magdumanta. Malangan ang situation. Sumurat na si Kapitan. Natatapalipisilan pa sa mga paroman. Ayun na nga niyan iuyaman. Dahil na nga inabot kito. Bigsin dapat magsahabol sa DA. Oo. Samantalang ang DA, iyon niguanin mga appointment. So appointment digdi na nagdidigding engineer. Dahil naman nagapasirep. Snack ko. Sindan may mga lunadan. Ako doon, maapulan ko si Kapitan para masabutan. Di, matiro na over pala. Sa tutok, ano ito? Kutnugan. Na, duman, arin mas nakul tabing beneficiaryo, Jim. Hain sa lokasyon kang project. Ato ni nga ni sa Salvacion. Barangay Salvacion. Pero Sa sumas nakul na hektarya kang luting, mapakinabangan Aras kang tubig. iwasan yan ki Kabasan Gabos. Barangay Salvacion. Barangay Salvacion to Kutnugan. Barangay Salvacion. Ano ba yan? So, nag-project ng 10 million. Ano Oo. ang benepisyo? Apat na parauma. Amog-amog so apat. Pangyayari sa Maoraro. Okay. O sige. Yan, Tato, bibi. An medyo nadurdiripisilan kita na dahil nagsisimbag so DA, dahil na nagpapasyar so taga DA. O an pa dipisilan pa so mga dapat na magbenepisyo kay ni. Iyo pan magapara luhod-luhod pasiring sa Department of Agriculture. Nasindaman sana dapat na umapod ki Kapitan. Oho. O magpadaraming tao. Tay sindan may mga lunadan. Yan ang sa tuyang problema. Jimmy Nasalita, DCGB News. Totod, babalikan tan dyan sa programa Tangan Hapot sa DCGB. Medyo nalula ako duman So proyekto pala nakabugtak sa Barangay Salvacion ang pigparisib Barangay Kutnugan.
Ikaw man na kinagkapera ng mga beneficiary, pero sa lokasyon tabi kang proyekto, yaon sa Barangay Salvacion. Ano ba yan? Aramon tanaw mo ng mga headlines in the morning, mga tugang sa satuyang programa. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar. Ay, News Director Mar de la Cruz. Good morning Paring Mar, go ahead. Go ahead Paring Mar. Good morning, DP. Good morning sa mga tabantabay. And then ko niyan, 7.2 proposed national budget para sa taon 2027. Official na pigton over kan DBM sa House of Representatives. And sa Kadakota Bareta, nareresibin naman kan Senado ang kopya para sa proposed 7.2 trillion pesos na national budget para sa mga sunod na taon. Flood control projects, pinagamaan manggiraray ng pondo para sa proposed 2027 national budget. Okay. Confidential funds, they pwedeng gamito na pang-reimbursement sigon sa COA Confidential Funds Audit Office. Mga pigigitong flood control measures kang gobyerno, epektibo na sigon kay Presidente Bongbong Marcos. DOJ, nagsangat na sa korte ng kasong grave threats kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. VP Duterte, bay pananimbagan sa paggamit kan confidential funds kan sa iyang opisina, sigong kay State Auditor Sailin May Del Campo. Surveillance Ops kan OBP, dahil malinaw na resulta, sigong sa COA. Gobyerno mautang ng 1.7 trillion pesos para ipunuan ang kakulangan sa 2027 national budget. Kamara de Representantes, puntirya na aprobaran ang proposed 2027 national budget sa Oktubre. Bantang Marcos administration, kinakasanan confidential as in intelligence fund sa 2027 National Expenditure Program in maabot sa 8.8%. Walang gutong program ni Presidente Marcos, gigibo ng permanente sigon kay Senador Kiko Pangilinan. Yan ang mga headlines from Newsbase sa pangalan kan PYS Enterprises. Ano po sa na Mr. and Mrs. Raul Alvarez Sakali dyan sa All Site Ligas City. Basta radyo, i-PYS niyo yan, 24/7 connect. Ano po, si Marcila, good morning. Thank you Paring Newspaper Mar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat Paring Mar sa mga headlines in the morning. Dili po mga tugang sa inong programa sa DCGB. Sandali lang, taapudan ta daw muna ang pag-asa. Pag-asa. Tingnan natin kung ano ang latest na kabugtakan kang panahon. Sandali lang tabi Jomar, Paring Al. Talaga apod kita sa pag-asa. Yan ha. Pag-asa. Dua. Hello, good morning, BP. Good morning, Jim. Yes, BP. Maray nga ni, migo. Saro sa nang ring. Duwang ring man ano? Duwang ring. Nakaduwa, man. Nakaduwa. Pasalamat ako sa imo. Tinakbot mo tulos. Aram ko, may nagmumunit sa takunad tuluhan lima. Dalo pag nalimahan, may masingil sa kuya sa pag-duty niya sa masunod. Iyo, rimati ka na naman. Ang pigmumotor niya pala ngunyan, duwa na. Iyo, bagyo tapos ika. Babantayan kung perang ring sa cellphone. Awinda. Okay. Sige, Migo. Go ahead, tabi sa forecast. BP, marahay na aga sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Ngunyan na aldaw na Merkules Petsa 12 ikan bulan na Agosto. So sa ngunyan, palagos manggiraray na nakaka-apektar sa tuyang nasyon ining habagat. Pero kumpara duman sa mga nakaaging aldaw, maluyan na ang epekto kay ni. So actualmente digdi sa Kabikulan, lauman niya to ang generalmente na magayon na panahon, apara na lang duman sa birigla ang pag-ulan na kung minsan may kaibang pagkikilatasin pagdaguldol, daramang giralayan kan habagat.
Sa ngunyan BP, wala man kitang na-monitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility, pero duman sa luwas, igwa kita nga na-monitor na sarong bagyo na ini, nasa tropical depression category. Ang distansya nasa 1,990 kilometers, sirangan kang extreme northern Luzon. So, paparayo man ini sa satuyang area of responsibility, as in wala man piglalao na magiging epekto sa ano man napartikan sa tuyang nasyon. So, digdi man giranay sa Kabikulan, moderatong parusalit sa timog sirangan ang lauman niya to, as in ang mga kadagatan na sa akukang Bicol region, magiging moderato sagkod sa kung minsan maalon, lalong-lalo na digdi sa western section kan Bicol region, kaya ingat po lalong-lalo na sa nagagaramit kisaradit na bangka. And sa to yung estimated wave height dyan nasa 1.2 sundong 3.1 meters. And sa to yung temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 26 degrees Celsius. Pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. And Aldaubi pinagsira ngayon kasubagong alas 5:32 in aga asin masulnok at siya nabanggi alas 6:07 nin pagkabanggi. So yan BP, sa to yung update para sa kamuktakan kan sa toyong panahon. Halik ko digdi sa Pag-asa Dios de Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marahin aga. Amigo, salamat to na maray tabi. Mabuhay ang Pag-asa. Ang BP and mabalos. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yan ha. Yan ang pigsasabi ta. Maray ang panahon tangon yan. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Jomar Bien. Alam mo daw ang latest na mga bareta in the morning sa satuyang programang Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ulita daw ay iba. BCGB, Baretang Bareta. Ibang pipasabi, ipipaulit ko. Ibang sinabi mo. Si Henry Oh. ang lalaking hindi inuumaga. Okay. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Go ahead. Salamat, VP. Good morning sa mga parantabay. Kay siuntang una sa mga kapamilya mi. Oh. So mga amigo kan sa Kuyang Tugang na si Boy, binawian na tabian sa Kuyang Tugang si Imiterio Boy Bien. Oh. Niya aga pa sana. Ay, Binawian nako. ng buhay, mga Condolence lamig ko. ha. Condolence sa pamilya nindo. Oo. Kaya pa kaming tagururonan mi pa kung Oo. sa iniutad buda ko na rin na lubong. Si hermano, Imiterio Boy Bien, nagdadaan kasubago alas 5. Ngunit pa sana alas 5. Maga? Oo. Aga. Sa edad na 73 years old. Oo. Paisiyon sa mga amigo niya, wala sa kapamilya niya, na nagdadangog. Yaw na kay riba na si hermanong Boy. Oo. Kan kagurangnan. Ayun. Okay. Condolence Jomar Kaya ha. sila kami kung norin an lubong. Oo. Wala kung sa iniutad si hermanong Boy. Okay. Okay. Condolence na lang. Mientras tanto, BP Henry, sa mga bareta, arestado ka na malilipot pulis ang sarong wanted na persona matapos na pagpadagos sa nagiging operasyon kan mga otoridad, partikularmente sa panginot ni Police Major Joseph Militante. Tama na Charlie o ang operasyon kan pulis na paghahanap kan mga wanted. Tudmang hapon na tiklo kan malilipot pulis si Harold o alias Harold dahil sa kasong pigang pagkaini attempted homicide na nagkapira o medyo halala naman na pinagampang niya 36,000 pesos ang rekomendadong piyansa para sa mientras na pagluwas kay ni Harold sa karsel habang distansya ang kaso. Bangan taod tabi Henry, saro na naman na punong barangay sinuspender. Nako. Anong na bulan pati? Perang bulan? Maximum penalty kan sa Korean. Perang bulan tabi Jomar? Anong na bulan ay tatapo lalampasan niya sa barangay in SK election.
lapwas na siya kung malabos sa eleksyon. Sayang unexpired term. Okay. Tao na detalye sa alas 6 na Bareta. Sige daw. Nako. Sangaran ka na PYZ Enterprises na nag-provide ka sa tuyang komunikasyon, Jomar PNC. Hindi inuumaga. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano ba yan? May suspendido na naman. Usod yan sa Tabaco City. Adi, ha? Igwaki mga arog kang permin na pangyayari mga tugang sa Tabaco City. Tadi ka kumikibo, akala mo yata ako'y Ay, natalaga kang takanoy. Nalat. Pipi, Oh, ano? bakong tabako. Iba naman na lugar ini. Sa Abaco. Bako sa Tabaco. I stand corrected. Banwa ini, Banwa? Correct. Banwa, naman okay. ini. Abangan to taon. O, sorry I stand corrected. Bako palampo, Tabaco, mga tugang. Sarong Banwa naman. Sarong munisipyo, dyan tabi sa primer distrito, Can Albay. Kantahin daw ako, Noy. Noy, kantahin daw ako, Noy. Sige daw. Kantahin daw ako, kantay daw. Nasinta kita, di ka kumikibo, akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kanduro, pag di kita mahal, puputok ang puso. Tigulukan mo garing sa kanta mo. Inulukan mo, bata. Garimarayon sa pagka-deliver mo. Inulukan mo. Ulita. So, gusto ko. So, marayang paga. Di paguloki. Ulit. Nasinta kita, di ka kumikibo, akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kanduro, pag di kita mahal, puputok ang puso. Inulukan mo. Awin na sa imo. Sarabayon ka. Bako na, si seryoso ang kanta ta. Sige, ulokan paguna mo. Marayong kang minakanta. Ha? Paguna mo, marayong kang minakanta. Parang na tsamba. Garo nga ang pait mo. Gari kaso nakainom ki. Lalaki. Gari nakainom. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gari nakainom ining lalaki iniki okay lambanog. Hello. Made. Magayon ang baga sa kanta mo. Ay salamat. Oh. Namuyahan mo, Made. Namuyahan mo. Kuya, ano na ko? Ay salamaton. Nagabot ka baga, alas 5:17. Salbatana ka, Made. Inuwam akong masira mo nonon. Tapos, sinalpit mo sa akong biglang sarawayon ka. Sa aga. Oy, pag taga-sabuton mo ako, maray ka sa bangga, di rin man ako nag-inom kibulong, taokin ang pamati ko. Pero makuro ko niya ba ang boses mo? Dit naman sana, pero tama sabi ni Miss, tama na ngayang inom kibulong, taokin na ngayon. Oh, okay na kaya. Ito bagang si kunyan mo, hindi yun, kahit po, dito ito ki. Ano? Tinatanghali lang. Ay si Madi. Gari, piga kalaban mo ako, Madi ah. Hindi inamuaga, pero tinatanghali lang. Bata, sabi sa ko ni Mrs. Kasubaga, di ka nang mag-inom nga kibulong, okay na yan. Okay na. Okay, pwede ka na. Sinabihan pa ako, pwede ka lang magdinurat ko niya na aldaw. Ay, Madi, kung mapod ka man sa nang graban ikog kang pigatara mo, di ka na mag-apod ha, iyo. Pwede ka ugmata ka? Na, alam mo na, mainom mo sa kanta ko, sinalpit ba akong bigla? Awin ba? Pati anak. Ano? Pwede Ano? Pwede mag-rate siya, ano? Abo. Ulokon kang salmatana ka. Sorry na. Oo. Ano? Sorry. Okay, very good. Sige. Okay, accepted. Okay, sige. O, bate. Happy birthday kay, sabi, pamangkin ko kay Ginny D. Balaguer. Oo. Nasa 48 yata ang edad niya. Happy birthday sa imo, ha? Opo. Yan natin listening madigdi sa kay Kuti, kaya Aha. yan man sa Villarmo sa kay Judeline na Baraynal sa Villarmo sa elementary school.
Tapos sa Bataan Tabi kay Dennis na Banaynal. Oh, Wala sa agam niya si Eliza. inubos. Pero may sa mo naghiling. Iya po. Okay, pala. Ngayon, paghiling ka na. Iyo. Facebook. Salamat. Ano pa? Okay. Nay, nagkagarin, nagngurog-ngurog ka. Dahil yata may 3 minutos pa bago mag-alas 6. Ubos ang 3 minutos bago mag-alas 6. Kay Buhit na Aguilar, yes, Na, yung manang galigwa pa man. Gapa talaga. Diniritso. O yan, ano Padugtungan mo sa kunya na. So, hindi inumagat. Nailing ta ka sa nata. Salpit nung takang bigla na sa rawayon ka. Ang lalaki. Okay, bye-bye. Sa rawayon ni si Madi. Maseda. Marayon ang pagka-intro. Hindi Bigla akong sinigya po. your partner. Ulita. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Nasa linya mga tugang si Padingal Mario sa dagdag na report. Good morning, Padingal. Morning, Pade. Pigdudoon na naman ngunyan sa ibang barangay digdi sa Legazpi na maigpitan talaga at mga tama na ayam na day magpara pasaway sa luwas kanarong o compound. May mga ordinansa ng pigpapasar sa sendang jurisdiksyon, taro kayan, ana barangay Mauyod. Base sa ordinance number 1 series of 2026 kan Mauyod, maigpit nang ipagbabawal o pigpapawal nindan mga balaw-bagaw na ayam para iwas sa perwisyo, lalo kung makakagat. Padagos ang kampanya kan gobyerno kontra rabies. Alagad may iba man na irresponsable talaga sa pag-atama nin ayam. Ang plano niyan o kaya ang ibang niyan na barangay talagang di doon na ini dahil perwisyo man talaga sa ibang residente. Minsan nagiging kausa pa nin aksidente ang ayam na balaw-bagaw. Kaya pinagamarahay kana barangay na magsadirin ordinansa siring kaning barangay Mauyod para maigpitan ng ninda matutukan ang bagay na ni asin ko niyan ang ordinansa na yan yaw naman sa kamot para sa pag-aadal kan sanggunian panlunsod. Yan pa diyan bonggaras kan informasyon. Pasalamat man ang parokya kaya San Roque, digdi sa Taisan sa Panginoon ni Father Rex Polarhona and ni Father Bino Barquillo Jr. sa mga nag-suporta kasubanggi sa ginibong Paris Night in connection sa naganang-anang nagkapistahan digdi sa Barangay Taisan. Okay. At siya nabanggi naman, Senior Citizens Night. Wow. Yan, yaon dyan si Manay Nilia, Valladolid, ang awarded ang Oscar President na manginot dyan sa aktibidad na yan. And mga Senior Citizens Night digdi sa Taisan at yan. Good. Yan ang informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, oy, luminag pa sa paningit sa morning hirit. Bukas na lang yung paningit natin. Ang paningit ako ano ang purpose mga tugang kan mga buhok sa satuyang lawas? Liwaw ang ngaya, buhok sa laog kandungo, buhok sa talinga, buhok sa kilikili, yan. Nataygo yan, ano ang purpose niya? Ano ang objeto niya? Ano ang purpose niya? Kung nataygo kaya yan, ha? O galing, alas 6 na. Oras na mga tugang kan bareta sa morning hirit. Hindi po, ay sandali lang. Gari may nailing akong suskolat mo na ha. Nasobra na si Madi kaya. Si Madi ang nakapalaba naman kang oras ko kasubago. Si Madi, happy birthday. Good morning, Sir Henry, and to all your listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee, at saka sabi kan texter, tanaugmahan daw ako sa endo kasi Madi mo. Good morning, pabati po digdi sa mo sa Caridad 2, Bangkirohan, nagmamati si mo. Ang Barcelon family, happy fiesta po sa Caridad 2. Yan. Good morning, Henry. Pa-shoutout po sa mga Prime Waters, nagpabulos in Dakit Tradis ng wara bulos ang Pag-asa right side going to Banyag.
makralasi tulong tulong das tulong diyas ng walang tubig, 3 diyas ng walang tubig. Sabi ni Ma'am Ruby, pakigreet po happy birthday kay Ma'am Lilian Legson. Happy birthday. UST principal sa high school. Uy, si Ma'am Lilian pala ang principal na dyan, adi. Ha? Lilian Legson. Si Madam na pala. Kasabay ko ini ka ito sa Aquinas University sa College of Arts, Sciences and Education na. Ma'am Lilian Legson, happy birthday. Hali po, sabi po ni Ma'am Ruby. Ha? Investigaran man ang mga may nini na public official nga ni ipatas. Ala, sige. Good morning, Tabi, at mga taga dyan sa barangay San Roque, Daragalbay. Nakatutok daw. Salamaton po. Good morning, Tabi, pakigreet happy birthday kay Danny Banda. Pagabati galing kay Arcadio Talento ng Tiwi Albay. Salamat po. Good morning, Henry. Stay well and healthy po. Overworking ka na, sir. Have a nice day. Yan, ha? Good morning, Sir Henry M. Nailing taga kasuhapon sa UST po. Ayo, may pigla ko po ako sa UST kasuhapon. Nag-agi man ang gada ko, ha? Hapot tabi kan sakop kampe. Okay na. Okay na to. Good morning, Sir Henry. Okay, sige. Good morning po. Okay na ba? Ang mga balita susunod na. Magkalipas lang mga tugang ka nagkapirang patalastas. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
Always number 1, always DCGB, oras alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang ngunyan ng Miyerkules, sa 12 po kan bulan na Agosto. Uya pang headlines kan mga drakulang bareta sa lado lokal. Iba-ibang mga barangay sa siyudad de Legazpi aktibong nagpartisipar sa Urban Fire Olympics kan Bureau of Fire Protection. Pagpuro palso kan supply nin kuryente, kausa kan makusog na paros, sigon sa tagapagtaram kan Aleco. Sa lado nasyonal, 7.2 trillion proposed national budget para sa 2027. Official nang pig-turnover kan DBM sa House of Representatives. Confidential funds dahil pwedeng gamiton ang na pang-reinforcement sigon sa COA Confidential Funds Audit Office. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pigpursiger ang conflict compensation sa Iran bilang partikan peace talks. Business News, ERC, nagproponer na halion na ang VAT sa system loss tanganing mapababa ang electricity bills. Sa sports, Pinay tennis star Alex Ayala, number 17 sa WTA live ranking. Health News, effective treatment para sa anxiety disorder, ipinaluwas kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Malalain na mga barangay sa siyudad de Legazpi nagpartisipar sa ginibong Fire Urban Olympics na inorganisar kan Bureau of Fire Protection o BFP kasunod kan sa kasuhapon na ginibo sa Sawangan Park, Barangay Dapdap. Sa entrevista kan DCGB News kay BFP Legazpi Fire Marshal, Fire Inspector Fire Senior Inspector Kiven Marquez, sinabi kay ni na ang aktibidad sa rong programa kan BFP tanganing mas mapakusog ang fire safety awareness sa mga komunidad. Dugang pa ni Marquez na katuyuhan kan aktibidad na mas mahasa ang mga barangay responders sa pagresponde sa mga insidente, partikular sa rescue operations, fire safety as in emergency medical services. Ito ay isang paraan ng Bureau of Fire Protection para i-promote ang awareness about fire safety sa community. At the same time, sa part naman ng ating mga barangay responders, is isa itong way para ipakita yung kanilang expertise at syempre mas mahasa pa yung mga skills nila pagdating sa rescue. Dahil sa strong winds, nag-auto-recruit. Mientras tanto, makusog ang paros na nagkakausa din pagpurupalsok ang supply nin kuryente. Inan sinabi ni Aleco Public Information Officer Ans Galero sa entrevista kan DCGB News. Kasunod kan mga report na nakaka-experience nin pagpurupalsok ang kuryente ang nagkapirang lugar sa siyudad ni Legazpi. Sigon kay Galero, dahil sa makusog na paros, nagdudurukutan ang mga primary as in secondary lines kan kuryente na pwedeng magresulta sa power interruption. Mientras tanto, sinabi pa niya na padagos ang pagmonitor kan Aleco sa sitwasyon as in double check ang mga pwedeng gibuhon tanganing maibitaran ang pagpurupalsok kan supply nin kuryente. Dahil sa strong winds, nag-auto-reclose po ang sa tuyong reclosers. Ipang naiiling na sa wrong rason and minsan po dahil sa sobrang kusog kiparos, nagkakaigwa din po nin pagbukutan ng primary and secondary lines which causes power interruption. 222 na persona po ang nadakop kan Albay Electric Cooperative o Aleco na naghabas nin kuryente sa ginibong operasyon kanakaging aldaw sa probinsya kan Albay. Sa ipanaluwas sa datos kan Aleco, ang nasabing numero nagbalgar kang Republic Act 7332 o Anti-Pilferage Act asin na endorso na sa National Bureau of Investigation o NBI Bicol. Katakod kay ni pig-anunsyo kan kooperatiba na nagpapadagos ang sendang operasyon kontra sa illegal na paggamit ng kuryente. Pigabisuhan man ang mga miyembros kan konsumidores na day magpakiaraman sa mga materyales kan kooperatiba na pigagamit sa pagsupply ng kuryente sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, iba pa niya to ang mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Legazpi City nalampasan ng target na mabakunahan ang na mga aki kontra sa measles as in rubella sa primerong aldaw kan bakunahan. Angel Mostaza sa detalye.
Nalamposan kan Legazpi City, partikular na kan Legazpi City Health Office, ang target na nasa 9.5% na dapat na mga mabakunahan kan mga aki na may edad anom sa 59 bulan na para sa nagpapadagos na measles, rubella, supplemental immunization activity. Inian na magmang pinag-anunsyo ni Legazpi City Health Office Head Dr. Francis Gerald Gomez kung sa primerong aldaw kan nasabing pagbabakuna o manabot sa 17.5% kan populasyon kan nasabing numero kan mga aki na nabakunahan hali sa 19,358 na mga aki. Kalakod kayo sigara na ipiga papangapunan ni Gomez sa mga magurang asin mga guardian na darahon ang sa mga aki sa mga respektibong mga health facilities, partikular na sa mga health centers sa mga barangay na pigdesignar man na vaccination site para matawan ng proteksyon kontra sa measles, asin, rubella. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Oras Pilipinas, 12, makalipas ang alas 6 din pag-aaga. Mientras tanto, nasa linya po si Karen Ala sa dagdag na bareta. Preventive suspension sa sarong Vice Mayor sa probinsya Canalbay, pinagngumosyon ngunyan sa sangguniang panlalawigan. Uya po ang report. May panibagong administratibong kasununyan na dadangugon ang Committee of the Whole kan Sangguniang at Panlalawigan kan Albay matapos ang pinag-umusyon na preventive suspension kay Vice Mayor Domingo Escoto Jr. kan UAS. Nasa likod sa inyong urgent motion for preventive suspension sa Vice Alcalde. Sinabing dahil iyan sa culpable violation of the Constitution, abuse of authority, serious dishonesty, grave misconduct, conduct unbecoming of a public officer, as in conduct prejudicial to the best interest of the service, na aligadong kinuniter kan Vice Alcalde, basado iyon sa reklamong ipinagsaanyat kan duwang persona na anyaran, Leopoldo Zaragoza, as in Christian Brian Bustamante, mantang nakapalaman na inisinaging order of business concession kahapon. Pinagkukuapan niya to ang lado kan legal officer kan Sandin and Panlalawigan na si Atty. Joshua Mirabuna kung muarin bigbibihonan irin sa kaso asin kung ano talagaan na committee na action kan opisyal sa pinag-aaligar ini na may dinibing violasyon sa konstitusyon at posisyon bilang Vice Alcalde kan UAS. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, Governor Noel Rosal nagpromisa nin mga motorsiklo para sa PNP. Initial na 15 unit, madali nang umabot. Joshua Bino sa report. Madali nang umabot o madali nang marealisar na ipinamisa ni Governor Noel Rosal na mga motorsiklo para sa Philippine National Police o PNP. Initangali ng makatuwang sa pagpapalangkaw kan kapasidad sa mga kapulisan, lalong-lalo naman pag-abot sa marikas na pagresponde sa anuman ng mga emerhensya. Sigon kay Governor Noel Rosal, nagpromesa siya ng 30 unit ng mga motorsiklo kay Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Regional Director kan PNP Digdi sa Bicol Region. Palagad sa 30 mga pronomisang unit, initial na 15 kay ni anak madali na mag-abot. Dahil sa sigun kay Governor Noel Rosal, igwa na ng budget para digdi. Ang bagay nini, iyo ang pinagpapasalamat man ni General Miranda dahil sa dakulang tabang ini para mas marikas na makapag-responde ang mga kapulisan sa mga emerhensya digdi sa Bicol Region, lalong-lalo naman digdi sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 15, makalipas ang alas 6 din pag-aaga. May report hali po sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Kami Jim. Mientras tanto, Barangay Kapitan kan Barangay Bunga, Bakakay Albay, Ubunga, Bakakay Albay, suspendido nin 6 na bulan. Report kay Joe Marbiel.
Sinuspindir kan sanggunian bayan kan Bakakay nin anom na bulan si Bongga Punong Barangay Chody Bigol. Inihuli sa mga kasong gross neglect of duty as in grave misconduct. Ang kaso nagugat sa reklamo kan sa iyang mga barangay kagawad na pagpadalagan kan Barangay Bongga Nindeng aprobadong annual budget kan mga taon 2023, 2024 as in 2025. Sa ibong kang reenacted budget ang gamit kan barangay sa nasabing mga taon, inaligar kan mga barangay kagawad na mantinido na ginamit kang kapitan ang budget pati na so bakong mga autorisadong gastuson. Dahil man daw nakagibot si Punong Barangay Bigol kan mandatory financial statement sa nasabing mga taon. Si Bigol enot ng pinatawan in 2 bulan na preventive suspension kan sanggunian bayan kan Bakakay mientras na pag-iimbestigaran ng daan na mga kasong ini. Antes na ngunyan pinalmente ipinataw ang maximum suspension na 6 na bulan na epektibo kan nakaaging Lunes. Hininguwa na kan tagapagbaretang ini na makuha ang lado ni Bigol sa pagikan pagmensahe asin pagapod sa sayang messenger account asin cellphone number kasuodma. Alagad day nagsimbag si Kapitan. Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, balikan ta po ang report ni Jimmy na salita hali po dyan sa Aluwas. Dadagdag na report hali sa 3rd District, Canalbay. Papasalamat sa DCGB si Kapitan Roy Arminia kan Barangay Balangibang, Pulangi dahilan sa pinaabot niyang problema sa solar water irrigation system na pag-implementar kan National Irrigation Administration. Daan na problema diiton ang higop kan tubig pasiring sa reservoir natural ang tubig dahil man makakaantos sa kaiwasan kan mga umahan kaya nagrereklamo man ang mga parauma. Dahilan sa ang pagtubod may problema ang motor pump na naghigop hali duman sa Kabilugan River. Dahilan sa dahil napapano ang reservo, ang resulta dahil man napapatubigan ang mga mahiwas na kabasan sa Barangay Balangibang, Pulangi. Ang good news, durante ka na ipaabot at sinatutukan inikan DCGB nyo sa manihamento ka National Irrigation Administration, ang NIA, tulos nag-aksyon, nagpa-inspeksyon tulos, ang manager kay ni si Engineer Cloyd So, para mas mapag-hururunan ng tultol, tig-inbuild to kaniya ang Office of the Mayor, maski nga ni ini official turned over na sa asosasyon kan mga parauma, alagad yaon paman ang pagmakulog kan niya na matabangan ang mga opisyalis kan Farmers Association asin ang barangay, kung kaya sa paagi kan DCGB si Kapitan Roy Arminia, nagpapasalamat dahilan sa iguanin aksyon tulos. Actualmente sa Agosto 18 may formal hororon na pinag-schedule papanginutan kan niya LGU asin mismo imbitado barangay asin mga parauma. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, dagdag na report man hali po dyan sa Luwas kasabay si Al Armario. Tiga regular na ngunyan kan City Government of Legazpi as in Department of Education and deeds of use of tract donation kan lote para sa planong Bagong Bayan East Washington National High School. Si Legazpi City DepEd Division Superintendent Danilo Dispe may surat na sa sanggunian panlunsod asin kay Alcalde Siam Ismail para sa legalidad kan sharing na plano. Ang mga National High School padagos ining bigo-promote sa iba-ibang barangay kan Legazpi para sa edukasyon kan mga kaakian, human capital padagos pagigibo kan mga local officials para sa puturong pag-asenso kan Legazpi sa pagkatabangan kan DepEd asin gobyerno lokal. Alarmario, DCGB. Alas 6:20, Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express.
na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and
KTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta, mantinido ang Department of Education o DepEd ang may pinakadakulang alokasyon sa 2027 National Expenditure Program sa kantidad na 976 billion pesos. Official na na-turn over kan Department of Budget and Management sa House of Representatives ang 7.2 trilyon na proposed 2027 national budget kasudma Agosto 11. Sigon sa Department of o sunod sa DepEd, ang DPWH na may 644 billion pesos, Department of Health 353.8 billion pesos, DILG 332.5 billion, Department of National Defense 328.8 billion, Transportasyon o kaya 302.2 billion pesos, Agriculture 261.7 billion, DSWD 241.6 billion pesos, Higher Education 176.5 billion pesos, asin ang Judiciary nasa 86.3 billion pesos. Nasa 107.4 billion pesos ang nakatagama para sa flood control projects sa propestong 2027 National Expenditure Program o NEP. Sigon kay Department of Budget and Management Secretary Kim De Leon, gikan sa nasabing pondo, 19.6 billion pesos ang para sa capital outlay kay bahan ang outgoing foreign assisted projects. Nagpropoder man ang MMDA nin 3.4 o 3.41 billion pesos na flood control programs. Sigon kay Secretary De Leon, igwang nakalatag na safeguards para masiguro and properly identified ang proyekto asin bako ini ghost flood control projects. Ipapotob man sa mas makusog na monitoring sa pagikan DBM Compass o Centralized Open Monitoring Platform for Appropriations and Spending Statistics as in DPWH Transparency Portal. Ipinag-insister po ni Commission on Audit Confidential Funds Audit Office o COA ECFAO Auditor at in prosecution witness na si Sailin Del Campo na day pwedeng gamiton para sa reimbursement and fundo kan confidential fund na hapot ni Presiding Officer Chises Escudero. Si Del Campo may kinaraman digdig matapos magpahayag kan testigo na base sa letter of response kan Office of the Vice President o OVP. Sinabi kan COA official na may aktibidad ini po Disyembre 13 hanggang 18, 2022, mantang Disyembre 21 pa ini nag-encash nin cheque para sa confidential funds.
Mga tugang, bareta ngunyan sa ibang nasyon, digdi po sa GB News Express. Ipinahayag po ni US President Donald Trump na pupursigiron niya ang Iran ang conflict compensation bilang parte kan anuman na peace negotiation. Ang anunsyong ini, direktang kasimbagan sa naging kahagadan kan Iran na bayadan nguna kan Estados Unidos ang mga danyos kan 5 bulan na gyera bago sa giraray na buksan ang Strait of Hormuz. Sinabi ni Trump sa iyang Truth Social account na sarong makaulok na ideya ang kahagadan kang Iran na bayadan sinda kan Amerika. Kaya mahagad man lugod ang US nin sarili kaining kabayadan para sa Amerikanong ginadan asin seryosong nalugadan. Kan roadside bomb asin proxy na labanan kang Iran. Asin mga proxy na labanan kang Iran. Gusto ni Trump na isabay sa babayadan ang pamilya kan 17 Amerikanong soldados na nagadan sa pangbubumba sa USS Cole kan taon 2200 o kan taon 2000. Pati naman ang pamilya kan inosenteng nagprotesta sa laog mismo kan Iran sa nakalis na 50 taon kay bahan ang 52,000 na nagadan ka nakaaging 5 bulan. Tinaman doon na dapat panimbagan kang Iran ang mga danyo sa singkagadanon sa mga kataning na lugar arog kang Lebanon, Syria, Yemen asin Gaza. Dahil sa pagbinalyuhan ng magabat na demand, lalong naging malabog ang kasunduan para tapuson ang presenteng gyera. Kasunod kang pahayag na ini, nagitaas in 5% ang presyo kan petrolyo sa bilog na kinaban dahil sa kaditan na mantinidong sarado ang Strait of Hormuz. Sarong kritikal na rota kan mga barkong nagdadala ng petrolyo. Sinigo man ni Trump ang sa iyang emisaryo naggibuho ng permanente ang kondisyon. Ang demanda ini sa gabos na sa mga masunod na negosasyon sa Iran. Mientras tanto, mga tugang, sa lado po nin pagninegosyo, nagproponer nin sarong draft resolution ng Energy Regulatory Commission o ARC para tanggalon ang 12% na value-added tax o VAT na pigpapataw sa system loss charges. Sigon sa ahensya, ang draft resolution nagmamabot na i-reclassify ang system loss charge bilang government-mandated pass-through cost sa paagi kaini dai na isasabay sa gross receipts kan generation companies, distribution utilities asin kan National Grid Corporation of the Philippines ang epektibong maghahali sa paasanon na VAT na pigpapasa sa mga konsumidores. Ang system loss iyon elektrisidad na nawawara durante kan transmission asin distribution bago mabot sa harong nin asin negosyo. Ang elektrisidad pwedeng mawara mantang nagbubulos sa halabang wires, mainit na kable asin transformers. Ang loss pwede man na dahilan sa illegal na koneksyon, panghabas ng kuryente, route na metro o basic accounting mistakes. Sinabi ni ARC Chairperson and CEO Francis Saturnino na ang inisyatibo kan ahensya direktang kasimbagan sa direktiba ni Presidente Marcos Jr. Durante kan sa iyang State of the Nation Address Osona, nahalion ang mga bayadan na dahil magpapahiling kan aktual na itinaong serbisyo para magkaigwan in epekto ang propesto kay puhanin finalisasyon asin konfirmasyon hali sa Bureau of Internal Revenue o BIR susugman sa polisiya. Bukas ang ERC para sa pagresibi nin komento hali sa stakeholders sa Agosto 18 mantang gigibuhon ang public consultation sa Agosto 23. Sports news, magatugang nakamati po nakamit ni 2026 MOBA Dala DC Open Champion Alex Iyala ang pinakahalangkaw kaining seeding sa live rankings kan WTA bago an sa giraray na pagkawat kaini sa Cincinnati Open sa Ohio na mapon sa Huwebes, Agosto 13. Ang 21 anyos na Globe Ambassador asin ngunyan world number 20 na si Iyala nakakuanin magayon na bentahe bilang seeded number 17 sa 2026 Cincinnati Open mantang pigihing nguha na mamantinan sa iyang momentum sa WTA Tour matapos ang panggana nin titulo sa DC Open asin difícil na kampanya
sa Canadian Open. Bigala man na susulito ni Iyala ang natadang aldaw nin pahingalo. Matapos ipahayag kan organizer kan torneo ng singles draw, nagatampok ni 96 na players asin ang 32 na seeded players makakareceive din first round bites. Ipinaluwas kan WTA ang listahan kan mga players kung sa inako ni Iyala ang sa iyang pinakahalangkaw na seed sa sarong 1,000 tire na kompetisyon na WTA 1,000 Cincinnati Open. Ang mga seeded players makakakuha ng first round bites as in day makakalaban. Ang kapwa seeded players makakuha din na sa pandua as in pantulong rounds kung daing ano man na pagbabago as in ang ultimong minutong pag-atras ang 2025 Southeast Asian Games gold medalist bigla man na mabubugtak sa ka-17 pwesto base sa pinakabagong listahan kan mga players hali sa mga organizers. Apera kay world number 6 Carolina Muchova ang gabos na top 10 players masabak sa WTAA 1000 tournament ayon nag-serving prelude sa US Open na nakatalan sa ultimong parte kan bulan. Health News, kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz, hali dyan sa News Base, kan DCGB. Good morning, Padigmar. Good morning, DP. Ibinahayag ka mga experts sa salud sa kinabahan na ang anxiety disorders nagkakausa ng significanteng distress o kaaditan na puntabayaan na dahil mabulong, posibleng magkaigwa man ng dakulang long-term health impact na sarong individual. Sigon sa World Health Organization o WHO, nasa raw sa 4 na tao na may anxiety disorders ang nakakaresibinin medikasyon. Alagad sigon sa mga health experts, may pag-asa. Kaya sinabi na ang paagi para mabulong ang anxiety disorder, compressed ng talk therapies, as in exercise, sharing man stress management practice. Dagdag bagang WHO na magkonsulta sa sarong health o social care worker para sa mas dakol na impormasyon sa pagampang sa anxiety disorder o kamatian sa pag-adit asin pagkatakot. Health News Base, Mardila, Jay Ngiba. Salamat Padigmar. Sa mga baretang yan, halipo dyan sa News Base kan DCGB. Mientras tanto, dumang kita kay Alexis Revivar sa kamugtakan kang panahon. O kaya kay Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Ngunyan na aldaw na Merkules Petsa 12 ikan bulan na Agosto. Sa ngunyan palagos manggiraray na nakaka-apektar sa tuyang nasyon ining habagat. Pero kumpara duman sa mga nakaaging aldaw maluyan na ang epekto kay ni. So actualmente digdi sa Kabikulan, lauman niya to ang generalmente na magayon na panahon. Apara na lang duman sa birigla ang pag-ulan na kung minsan may kaibang pagkikilatasin pagdaguldol. Daramang girarayan kan habagat. So ngunyan BP, wala man kitang na-monitor na LPA o bagyo sa laogan sa tuyang area of responsibility pero duman sa luwas, igwa kitang na-monitor na sarong bagyo na ini nasa tropical depression category. Ang distansya nasa 1,990 kilometers sirangan kang extreme northern Luzon. So paparayo man ini sa tuyang area of responsibility as in wala man piglalao man na magiging epekto sa ano man apartikan sa tuyang nasyon. So digdi man giranay sa Kabikulan, moderatong parosalit sa timog sirangan ang lauman niya to asin ang mga kadagatan na sakop ng Bicol region magiging moderato sagkod sa kung minsan maalon lalong-lalo na digdi sa western section kan Bicol region kaya ingat po lalong-lalo na sa nagagaramit kisaradit na bangka. Ang sa tuyang estimated wave height dyan nasa 1.2 sundong 3.1 meters. Ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 26 degrees Celsius, pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. Ang aldaw bi pinagsirang ngayon kasubagong alas 5:32 in aga asin masulnok at siya nabanggi alas 6:07 nin pagkabanggi. So yan BP sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Halik ko digdi sa Pag-asa Dios de Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marahin na aga. Mga tugang sa inupong nadangog ang detalyes kan mga darakulang bareta kaladaw. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Kapangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyarani, Cole Ann Gloriana, asin Shara May Leron. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwan.
Kini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at Tanjulan College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At Tanjulan College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Tanjulan College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concierto Pasasalamat. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, para muna doon sa mga liver lovers natin, ha? Para po sa mga liver lovers ta, mga tugang, kumusta po sa indong lifestyle? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6,
B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng nadamage na atay. Aring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yun ang kailangan natin para sa mas malusog na atay. Kaya mag-liver up na! Mga liver lovers, ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, sa Watson South Star Drug. Siring man mga tugang, mababakal yan sa mga leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. Yan po ang mga marahin na bareta. May kinalaman mga tugang sa mga pangyari po sa satuyang atay. Bato-bato sa langit. Baretang kulapnit. Ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Joshua, good morning Joshua. Good morning, Gipi. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning pa lang kay amigong Jerbailon. Sa amigong Jerbailon, Tunay. At saka kay Mami Nors, good morning Tabi. May aram si Jernab na na bareta. Tungkol sa bareta mo kasubago. Ako talaga, iyo man talaga Joshua. Ay, alat. Sala naman ang tirada tanaw. Sala naman kita. Gari sala naman ang fight ko. Tabakang maimbestigaran ako. Dahil maiwasan. Ano? Dahil maiwasan. Ang pinakasip talaga gabi pag radar mo na. Ane? Iyo ba? Opo. Good morning kay Maymay dyan sa Capitol. Maymay, good morning, Ate Maymay sa Capitol. Ang pinakasip talaga dyan, pipagradwar. Halat-halata sana. Ang pait ka habang nag-eskwela, bibor barkada mo na. Pagradwar. Ay, na. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Ang proponent kan irrigation project yung Kutnugan Irrigator Association kaya sinda ang marisibikan completed projects. Okay. Sorry po ni Jimmy kanina ito. Alright. Sige, Joshua, ano nangyari? Isay daw ini. Na? Barangay official. Na? Habang naghahaloy, nagpaparanipis naman ang tiwala sa iya kan mga pag-iririba. Napano? Pati nga sa mga surugoon sa barangay. Dahil naman sa iya nagtutubod. Barangay official na sana ngayon sa pangaran. Nata. Pero sa tiwala at tawo, paloy na ngayon na ichisan. Ay, nako. Sigon sa Kulalapnet, kawa sa Daddy P. Henry, minsan ang hambog ni official, pero dahil mabot kan si Kilat. Ang problema pa, tig-aaligaran. Nata. Na inipalan, kamot-kamutan. Anong kamot-kamutan? Makinap-kapon o ano? Kung iladawan nga yan. Medyo gari nga halab. Ayun, gari na sabutan ko na. Okay. Ngunyan. Kung iladawan, halimbawa nga yan, pag sinugo nung magbakal din 50 tinapay, ang pagbalik, 30 na sana. Baka nahulog man. Ang tinapay ba kaya nugad naula baga ang plastic? Nahulbot. Nugad baga nahulbot baga yan na laugan, di ba? Sabagay. Baka man, dahil pagparadrodaan man, baka naula. Masyado man.
Masyado man. Malinood naman. Ngunyan. Kaya daan mga pag-irariba. Terming duda. Nako. Karong best. May okasyon ang barangay. Siyempre, may pakaon. Inidang si official ang nagpresentar na iyo ang magsaod. Okay. Kinirikiri sa mga pag-iriba. Baka ngayon makulangan ang gisarong sibuyas. Hinda. Sarawayon man ang mga tao. Baka ngayon sarong kilo ngayang karne. Gunting ang kiniit, nabawas ang kiduang duwang kwan, duwang slice. Duwang gurot. Saan ba ang abroad nila? Ano ba yan? Pagbalik ni official, bit-bit sa mga sinaudan, sa sobrang duda kan mga alalay kan barangay, kuya da kay ning saro-saroon sa mga binakalan, pati nga sa wagas, wala sa binakal na karne. May i-audit palan. Muya ng tirimbangon giraray, nga ni makasiguro. Buda gustong bilangon sa mga sibuyas buda bawang. Ay, hinda. Pangyari man sa mga... Ano nangyayat ka mo? Grabe naman ngayang pagdudaan. Ano ba yan? Kundi sabi kan mga alalay, yun na talaga ngaya ang buhay. Taara mo naman sa nangaya. Pag iyan si Kwan ang nagpresentar, dahil lamang napapasobrahan, kundi permi pang may kulang. Ay, hinda. Ay, nako. Oha. Aha. Ikaw man akong aram na sarong persona. Ano? Bilohan. Di mo maintindihan kung saan malaman, kung saan patutungo. Diyan ko ni Dog si Frida Aguilar. Diyan ko siya ni Dog Alright. Okay. Dog manggara kita ni Frida Aguilar. Ikaw nga na akong midbid, dati, igwas na, nagkikipis na siya, dako na plastic andara. Tapos? Dako na plastic. Gabos na pagkaon sa pistan, paborito ni misis niya. Awin na. Okay. Dog manggara kita ni Frida Aguilar. Nata. Aki unang pa sa naagom. Ay, di ko kaya yan. Di ko kaya. Maski nga ni medyo tagas na, may dadidan. Di ko kaya maghanap kay ba? Ang ulok mong salbatana ka. Ay, agree. Para ako nagdataram di kaya maghanap kay ba? Nag-ulok ka? Dahil na magkatigahanap. Nagkaroon Actually. Yaon sana dyan. Yan, delikado naman ang laban Uminuli sana kung hinapot ako, Diyos, mailingon mo. Tamadamay ka sa problema ko. Okay. Oha. Goodbye. Siguro. Goodbye. Barretan Meet. Mga tugang Bareta alas 7, susunod na. Ini po si Henry M. Day Maghirero. Tuloy-tuloy ang mga balita. Balitaan sa DCGB Bareta alas 7. Standby. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga